lelo Manyaso Voice Box tafuribwetseni kulankhula kwa Richard Chimwemwe Mphepo lero pa 27 June 2025 ndipo akamaliza timati mwachizolowezi musangotoka mutuze maganizo anu pa zimene akunena in the comment section below pompano pa Manyaso Voice Box. Mwadzuka bwanji amalawi anzanga pena konse kumene muli nthawi ino ya mmawa lero pa 27 June 2025 ndabwera kunena kuti tichedze cholinga chonena kuti tiyankhulani kwa iye amene ali ndi khutu amve zimene Mzimu ayankhula. M'dziko muno muli mavuto aakulu. Mavuto amene ali m'dziko muno ndi mavuto amene tokha amalawi tidawakhazikitsa mu 2019-2020 poyika malamulo osakhala bwino komanso anthu ndikupanga mgwirizano umene mgwirizano lero lino ukuphinja amalawi. Mgwirizano lero lino ukuwononga maufulu amene amalawi tinayenera kukhala nawo. Chotero tikamayang'ana nkhani ya blame game ndimafuna ndibwerekere mawu amene Dr. Bakiri Mulozi amawayankhula m'mbuyomu kunena kuti ino si nthawi imene wina angamakuwuzeni kuti kwacha. Wina aliyense amadziwa kuna kuti kunja kukwacha, wina aliyense amadziwa kuti kunja kukwada, ndipo pachina chilichonse chimene munthu amachita amazindikira ndithu zimene zikuchitikazo. Koma lero kusamva kwathu timaona ngati tizunza anthu ena, timaona ngati ufulu uja upezeka pakati pathu. Lero tabwereranso ku one party system. Lero zimene zikuchitika m'dziko muno wina aliyense pano ndi umboni. Angakhale iye amene anayika tonse government iyo amene amanena zoti ali ndi ufulu ndi kumanena molemekeza kunena kuti zinthu zili bwino, lero akutha kuona kunena kuti dzikoli talika m'mavuto. Amayi ndi abambo, tikaona nkhanza zimene zidayambika mu 2020 kapena mu 2019 zimene anthu lero lino tikumanena mosekerera ndi kumanyadira, ena kumayankhula kuti iyayi ngati kunali ma demonstrations koma anali a HRDC, ndi anthu amene sitikuganiza bwino. Tikamanena nkhani za peaceful demonstrations timakamba ma demonstrations ameneno amaloledwa. HRDC aja sikuti anthu analibe kuthekera, mashinali yonse inalipo. Zimene tikukamba lero kuti ayi boma ndi chimashini, boma ili maluma, boma ili matani, ifeyo ndikumayankhula koma tikudziwa kuna kuti zikoli tikulipitirizabe kuna kuti anthu athu, ana athu asakhale pabwino. Ifeyo ndi amene tikuwononga dzikoli. Tikuona ena makomenti ndikumaona kuna kuti yayi ma-activist awa ndi adyera, awa ndi otani. Anthu akuyenera kuti apange exercise ufulu wawo umene ufuluwo umakanizidwa. Funso nkumati kodi tinalowa mboma muja tinalowa muchifukwa chachani? Ena adalolera kuna kuti maufulu ameneno ali mu constitution yathu agwirisidwe ntchito moyenera. The right to demonstrate is a constitutional right. Ena amalolera makonvoyi awo kumadusa kumbali anthu kumanena kuti akuthawa amademo. Chifukwa chani zimachitika zimenezi? Unali ufulu unati apaseni mpata akasiye makalata awo. Taonapo ife kuotchedwa kwa nyumba za boma chigawo cha kumpoto, taonapo ife kuthyoledwa kwa mabanki, taonapo ife kuswa kwa bata mu area 3 akuti amenewa anali mademo. Palibe munthu angakhale mmodzi amene anabwera nkunyamulapo zikwanje. Palibe munthu angakhale mmodzi amene anabwera ndikupanga block ma demonstrations. Palibe DC angakhale mmodzi ameneno amavomereza kupanga ma demonstrations koma mwachinyengo. Koma lero lino mukaona mmene zikuchitikira ndi ma demonstrations athu, ndimanena kuti ma demonstrations iwa akavomerezedwa kumakhala anthu ofuta mapazi. Ndi anthu ofuta mapazi mwawaona amayankhula zinthu zambirimbiri, amanyoza, amaopseza. Kuopseza amayambira pa social media. Pitani mukapange mademo tione nafeso titulusa zikwanje. Pitani mukapange mademo tione kuti nafeso tipanga bwanji. Zinthu ngati zimene zizi nkumaziwa kuti akuyankhulawo ndi awo. Lero dziko mwaziona zimene zikuchokera 2023, 2024
kukati kuchitike zionesero, anthu kumabwera ndi miyala, anthu kumasisidwa m'mabasi, anthu ndikumagendedwa. Taona zimenezo zikuchitika pa interchange, taziona zimenezo kumana nazo pa Lilongwe Paulian, pa Lilongwe Bridge Paulian. Polisi ndiyo mwe ija yomayang'ana anthu ochita chipongwe, anthu amene ali pa ufulu wawo woti akupanga zionesero, nkumanamizira kuna kuti yayi akupanga zimenezi ndi mavenda. Mu nthawi imeneyo palibe ma demonstrations oda kuti anthu akuononga, akuyenda mwamtendere ndi kumakapereka makalata awo, koma zinthu zija zidapezeka kunati pang'ono ndi pang'ono anthu adayamba kupanga changu cholesa ma demonstrations. Polisi yachinyengo ndikumakhala nayo, ndikumazifunsa kunati kodi polisi yathu mmene ikugwirira ntchito ndi ya mtundu wanji? Amalawi, kusamva kwathu, ufulu umene timaonera kuti mdziko muno tili pa ufulu, matipate amene wina aliyense adavomereza angakhala nzathu m'mipingo achipembezo, matipate amene aja adatha. Ndipo tivomere pano kuti nthawi zina diera limene timapangali ifenso azipembezo ena amene tikumavala makolala nkumanena kuti ife ndife azipembezo, takoledzera nawo kubweresa nkhanza zimenezi pakati pa Amalawi. Amalawi tinayenera tione kunati kodi kumene tikulowera ndi kumene tikuchokera aononga ufulu umene ndi ndani. Sitingakambe lero pano kunati ononga ufulu amene sitikuwadziwa, tikuwadziwa. Timaona ngati zimene zimachitikazo ndi zinthu za nzeru, timaona ngati tikupita di kusogololo wala, timaona ngati Amalawi tipanga prosper together, tonse tichita bwino, timaona ngati tikukadya katatu, timaona ngati tipeza ntchito 1 million, timaona ngati fertilizer timpeza otsika, timaona ngati katundu akhala otsika mtengo koma katundu adakakwererabe. Zonsezi ulendo umene ife Amalawi enu ake tidasankha mwadala, kumaona ngati enawo ndi amene ali olondola, akwaniritsa, ali nkuthekera. Lero dziko talika pa mavuto. Funso nkumati ameneno akuyang'anira zonsezi ndi ndani? Mupeza kunati ndi president amene alipo pano, amene ali ndi mphamvu zakuyankhulana ndi apolisi, ali ndi mphamvu zoyankhulana ndi nthambi ya chitetezo ku MDF, ndikupereka chitetezo kunzika kunati apange condemn. Koma Amalawi mundikhulupirira inu kunati chichitikireni zonsezi chifukwa chonati ndi mastermind wa zinthu zonsezi, zikhalidwe zonsezi zimene zidayamba kuphunzitsidwa dziko muno ndi asilikali a Rwanda. Lero taona tokha Amalawi kunena kuti mchitidwe ucha ukupitirira. Nkhani yanga yachiwiri imene ndikufuna ndiyankhule ndi nkhani ya amfuta mapazi. Amfuta mapazi, gwirani ntchito yanu mmene mungagwirire. Ine Richard Chimwemwe Mphepo ndikafuna kuyankhula sindiyankhula chifukwa chonati ndatumidwa. Ndikafuna kuyankhula ndimangofuna ndiyankhule choonacho, ndipo lero ndikufuna ndichiyankhule choonacho. Uthenga wanga wina atandilowera ku inbox ndikumandifunsa zokhuza ndi tsogolo la UDF, ndidayankhula kunena kuti izi ndi zinthu zogwesa mphwayi ndipo ndakhumudwa ngati zili zoona. Komanso ngati zili zoona ndiye kuti UDF uyo anthuwo masapotaziwo atha kuisika, ndipo ali ndi ufulu kaya ena azipita ku DPP, ali ndi ufulu kaya ena azipita ku MCP yomweyo, ali ndi ufulu kaya ena azipita ku PP. Mawu amene wawa ndinawayankhula, koma Right Honorable Atupele Muluzi ndi mtsogoleri wa chipani cha UDF ali ndi ufulu kupanga zimene akufuna, chifukwa mu nthawi ino amene ali mtsogoleri ndi Right Honorable Atupele Muluzi. Uthenga unali omveka bwino amene ndimamuyankhulayo, ndipo anali ndi kuthekera uthenga ndikungousiya, koma anaonabe kuti uthengawo akuti apite nawo pa social mediaso, kusiya ku inbox kwakeko, koma ndikukautumiza amve kuna kuti amphepo aja atani. Ndiye kwabwera amwiteteri akapirikoni amene autenga uthenga uja ndikulembera mawu kumati Richard Mphepo, Richard C Mphepo watuluka ku UDF ndipo akuti wapanga endorse APM.
It is quite unfortunate kunena kuti kudziko kuno zimene timaziona anthu ndi zimenezozo. Koma ndimafuna ndikusimikizire nati tithokoze kwambiri amene munatenga uthenga amenewo. Sitikuzati zolinga zanu zinali zotani, polowa kwini box mafunako chani, koma ndikufuna mumve izi. Malawi chisankho adapanga kale. Amene ali pambuyo pa UDF ali pambuyo pa UDF. Endi ku UDF uko akukonda chani? Akukonda chipani kapena akukonda munthu? Amalawi zimenezo anapanga kale. Ndimanena pano mobwereza kunena kuti utsogoleri umene uli mwa UDF mwa Right Honorable Atupele Muluzi ndi utsogoleri umene iwowo akuona kunati atha kubweretsa kusintha mdziko muno. Nyimbo imene timayimba ni nyimbo yofuna kubweretsa kusintha mdziko. Anthu onsewa mapresident onsewa amene alipowa akwana 13 kaya akupitirira mudati muwafunse kwambiri mfundo zawo zabwera pakubweretsa kusintha kwa kapangidwe ka zinthu mdziko muno. Pamene mtsogoleri amene anaonetsera pa nkhani ya kuonetsa kusintha mdziko muno mukapeza kuti ndi Right Honorable Atupele Muluzi. Mfundo zimene amagwiritsa ntchito zimene wakhala akuyankhula ndi mfundo zokhazo zimene Amalawi zikuonetsa kuna kuti atha kukonza dzikoli. Koma mwina funso limene timakhala nalo kapena nkhawa zimene timakhala nazo azazikwanisa bwanji? Angakwanisedi kupanga zimenezi? Mfundo zimenezozo zimene anthu zimakayikitsa ndikumaona kuti ayi awa sangakwanise, amene angakwanise ndi awa. Vuto namba 2 ndi kuderera kumene anthu fiti timakhala nako. Okonza alipo koma timakhala ndi ganizo la kuderera zimene anzathuwo akufotokoza. Ndiye Right Honorable Atupele Muluzi kaya achoka kaya ayendapo kaya apita ku Nigeria kaya apita ku South Africa sizikugwirizana chifukwa nthawi ino ndi nthawi imene atsogoleri ali otanganidwa, aliyense kukonza chipani chake, aliyense kuyang'ana mafundings kuti kodi kampeni tiyipanga bwanji, akumane ndi madonors awo amene amakumana nawo nthawi yonseyi. Ino ni nthawi yake. Mwaona patatuluka propaganda imene mpaka na lero lino pa MBC anthu sakugona, imene mpaka na lero lino ife tomwe a UDF sitikugona, imene mpaka na lero lino anthu ena amfuta mapazi sakugona, siku ndi siku zina la APM likutuluka akudwala. Ndicho chitisa manyazi nchonena kuti siku limene timalandira uthenga nati APM akuchoka dziko la South Africa akupita ku America sali bwino ali serious, ndi siku limene Right Honorable Arthur Peter Mutharika adasika ndege pa Chileka. Anthu ali nkuthekera ndi ukajambula zithunzi zoyipa ndikumana kuti munthu wadwalika, munthu watani, mpaka na lero lino anthu akuyipisabe mbiri. What more with UDF? UDF ikusemeredwa nkhani zosiyana-siyana. UDF anthu afika pajapo mana kuti ayi tisiye zonsezi tizilipira ma private news, anthu azikatulusa ma page news zizigudwa kwambiri ndiye tiyikepo nkhani. Panopa ndimafuna ndikuwuzeni Right Honorable Atupele Muluzi ali pa trending. China chilichonse kandi headline ya news yongolembapo Atupele Muluzi, dziwani kuna kuti news imeyi kuthamanga kugulira kwambiri mmenenso ikuyendera social media. Kungobwera chinthu cha Atupele Muluzi chikukhala chinthu chimene chili ndi value kwambiri, chikukhala chinthu kwa anthu ameneno akusata Atupele Muluzi kumwina kupsa mtima kwambiri. Ndimafuna ndikulimbikitseni mmene ndimanenera muja my fellow members of UDF kunena kuti Right Honorable Atupele Muluzi ndi mtsogoleri wa chipani cha UDF, si mtsogoleri wa chipani cha MCP, si mtsogoleri wa chipani cha DPP, ndipo sizingatheke kukhala mtsogoleri wa DPP, sizingatheke Right Honorable Atupele Muluzi kukhala mtsogoleri wa PP, chifukwa PP kuli Mai Joyce Banda amene ali mtsogoleri wa PP. PDP kuli Anankhumwa amene ali mtsogoleri. UTM kuli Bambo Kabambe amene ali mtsogoleri wa UTM. Sizingatheke at all cost amene wakakhala azitsogoleri azipani zanu. Ndipo ulendo uwu mmene amayankhula kunena kuti sindikuyenda nkhwapa mwa munthu, ndikukhulupirira kuti wina aliyense anamva loud and clear, koma zikuoneka kuna kuti pena pake kwina kwake poona kuna kuti amafuna amugwiritse ntchito ampange misuse munthu uja.
ndikunena kuti amafuna ampange chifukwa pali kuthekera kunena kuti anthu athaso kubwerera ndi kukambirana ndikuona kunati kodi ulendo utiyenda bwanji. ndiye kukutuluka zimapropaganda zochuluka kwambiri zomusemera zochuluka kwambiri. posachedwa pa ndinanena kuti kwa Dr. Atupele Muluzi ndidayankhula kunati zonse zoyankhulidwa kugendedwa miyala ndi kugendedwa miyala munayenera ndithu mukulandire chifukwa chani ndi njira imodzi yokhayo imene ndale zathu kuno ku Malawi ngati sitimuyipitsira wina mbiri ndalezo ndiye kuti sizili bwino, ndalezo ndiye kuti nzosapsa, koma uwononge mbiri ya munthu wina pamenepo ndi pameneno iweyo amati ndiwe mtsogoleri. ndikupatsani chitsanzo. mu chaka cha 2014 munaona gulu la DPP mmene limamangidwira a Profesa Arthur Peter Mutharika, kunali anankhumwa omwewa tena, kunali akaliati, kunali avuwa kaunda, mumaona malemu Kudogondwe, mumaona mmene amamangidwira, mmene amakomokera mmasero a polisi. zimene zijazo zidathandiza mu 2014 ololero titamanena kuti yayi sana wina anabera, koma zidathandiza kunati akhale ndi sympathy vote. lero tikamataya nthawi yathu kwambiri ndikumanena za Atupele ndikumamuyipitsira mbiri kunati wapita ku ng'ona wapita ku MCP, tidziwe kunena kuti what we are trying to do tikupanga sympathize ndi Right Honorable Atupele Muluzi. Endi pang'ono tikuwakankhizira kunena kuti ndithu apite ndipode atha kupita atha kuwina, ifeyo ndikukhumudwa. ndale zathu zinayenera kunati tifike pachapozindikira kunati munthu amene timankamba kwambiri amakhala topic, and akakhala topic amakhala the most discussed guy. chifukwa chani anthu amakamba zambiri za Atupele? amakamba chifukwa chonena kuti munthu uyu mwa iye muli utsogoleri, koma anthu ena pena pake osachita bwino enanso ndi a UDF. chifukwa tisamangoona ngatino nkhani zikamayipa maboza akamachitika ndiye kuti akuchitika kuchokera kunja kwa chipani cha UDF. no, mkatimu muli ma infightings. ena akumaperekera zida ndikumafuna kugawanisano kunati yayi Right Honorable Atupele Muluzi sakumachinga yawo kwawo ndikutiko, kwawo ndikulilongwe. zimeja zikuchitika akuperekera zida ndi a UDF enanso amene anakhumudwa mu UDF mu kuwafunsa chimene makhumudwira ndi chani akudzidziwa okha. ndiye timafuna tinene chonchi kuna kuti osadera nkhawa amalawi, osadera nkhawa ma supporters ino a UDF, nthawi ikwana. tidawasankha ku convention tinanyadira, ndizoona muli ndi nkhawa, ndizoona tili ndi nkhawa, chikuchitika ndi chani, koma kwa iye amene ali ndi nzeru even kwa Right Honorable Atupelewo akutha kuzindikira kuna kuti amalawi itu andiyankhula mokwanira. kuyankhula konseku kwa president a UDF, kutsutsa konseku kwa president a UDF, kumsemeredwa maboza konseku kwa president a UDF ndi mechanism yofuna kuwathandizira kuti aone amalawi amene ali nawo ndiochuluka bwanji. ndidanenapo nthawi ina tadana nazo za kumango chinkunguru, ena anaperekanso kumene kucha mapropaganda awo kumanena kuti imisa a UDF okaoka, ife sitiyimisako tagwirizana zimenezi. 2-3 days tinaona mayi Aisha Mambo Adams akuyankhula kwa anthu awo kuti sitinapange mgwirizano wina uliwonse. endi ine ndimalemekeza bwana, zimene andiuze bwana ndizabweranso kuzakuuzani. uthenga umene ndakhala ndi ukufotokozerani amalawi kunena kuti final say, kuyankhula kosiriza kunena kuti apanga chiganizo kuti sayenda okha, tidikire bwanji Atupele Muluzi. kuti masula kunena kuti ndigwira ntchito ndi chipani ichi, tidikire bwanji Atupele Muluzi. komwe tikumatha kuona kuna kuti munthu akapereka ndalama yake 10 million wakatenga mapepa lake, tikudikirira nthawi ikwane yokapereka ma nomination papers acha, ndiye tikaone kumeneko kuna kuti mmene akukapereka apita ni ndani, running mate wawo akhala ndani. ndizoona dulendo pa 16 September akuyenda okha kapenano akufuna dakatigulise. that decision, that maganizo
ndi maganizo amene right honorable Atupele Muzi akuyenera kuti azapereke chiyembekezo kwa mamembers a UDF kapena chikayikitso kwa mamembers a UDF kuchimanga chipani cha UDF kapena kuchithesa chipani cha UDF. Nthawi ikubweratu ndi maganizo athu tizamasuka pamenepo chifukwa muchochitika china chilichonse olotabisatu mimba imakula ndithu pang'ono ndi pang'ono. Ndiye tizapangeno proof kuna kuti hayi ndizoonadi bwana Atupele apusisa amamembers a UDF. Panope si nthawi yogwa mphwa inu, tipepese kwa nonse amene munagwa ma BP, amene munagwesedwa mphwayi tipepese kwambiri chifukwa nthawi yochitisa manyazi wabozayo ipezeka. Nthawi imeneyo ipezeka, ikapezeka pakati pathu ndi pamene tizaonedi kuti yes zinthu ziko muno sizili bwino. Pamenepo ndi pamene tizaonedi kuti azisogoleri athu amene tili nawo sakonda dziko koma amazikonda eni. Chotero azazindikira nthawi imeneyo kuti nthawi yozikonda eniyo adziwe kunati mpampandopo kuti akhalepo anthu aketu ndi ifeyo amene takhala tikudya zitezi, amene tikugula katundu modula, amene tikusowa mankhwala. Anthu ake ndi ifeyo. And ife ndife the best recruiters amene timalemba anthu aja ntchito. Mabwana atu ndi ife, ndiye iwo aja akufusira ntchito kwa ife. Chotero akuyenera apange zinthu zolondola. Nkhani yanga yachitatu, pa nkhani yachitatu amayi ndi abambo, ndi nkhani imene idachitikapo last year komano lero lino kuti ndidzuke kummawaku mofulumira chotere ndinagona ndalota zinthu zikuchitika ndiye ndafuna kunati ndikuuzeni. Ndiye ndimazipanga compare ndi last year tinakumana nazonso zimenezi kuliwonde. Mavenda achimanga, mavenda chonde mwaonjeza. Mchitidwewu ndi kuyankhula ndi magawo onse a dziko la Malawi. Mavenda mwaonjeza makamaka kwa anthu amene mukugula chimanga in bucket. Kanati in bucket ndi chimanga chochuluka kwambiri chimene anthu mwagulagula chimanga pamene mwaodaoda chimanga chija mwachika m'matumba mwasoka matumbano ama 50 kilograms. Ndaona kanthu kena kamene ndaoneseredwa ndiye ndimafanizira ndi last year tili ndi a DC bwana Kalindo ndi gulu la Malawi First komanso the 4 regions organizations tikupita kukagawa chakudya kuntaja. Izinso zidachitika. Tikugula chimanga choonjezera paliwonde opposite FDH Bank amene mupadziwa. Tikangochoka depot pambali apa pa shop amagulisa matabwa, pambali pa panayikidwa chimanga cha mmatumba china chidamwazidwa pansi. Ife poona changu kunati tiye tiguleni chimanga nthawi tilibe tikapange ufa tidagula pamepa ja matumba okwana 4. Pa matumba okwana 4 ife kuwaona kuyika pa scale matumbawa amalemera 50 kilograms. Ndikumaonadi kuna kuti chimangachi chikulemera 50 kilograms ndipo kwa ife kunalibe vuto. Pa matumba amenewa zinali zinthu zomvetsa chisoni titafika ku chigayo kupeza kunati tikhuthule chimanga kuna kuti chimanga chiyezedwe tigaye gayiwa. Kunapezeka kunati mkati mwa matumba a chimanga muli mchenga. Kutenga ndithu mchenga 5 liters ya mchenga ndikukhuthulira mu chimanga zidatengera kulemba anthu ganyu kuyamba kupeta chimanga ndikuchisiya apo ndikuchitenga chimanga chomwe chija ukapeza kuti chimanga chija mwachosedwa 10 kilograms kusonyezedwa kuti magulisidwa 40 kgs ya chimanga 10 kilograms ya mchenga. Mavuto amene tikukumana nawo Amalawi mwaona pa social media kuna kuti pakuyenda chithunzi chimene kandi kampani anthu anakagula chimanga koma akukhuthula chimanga chija thumba lililonse mumapezeka mwala. Ndiye bora mwalawo tinenebe kunati makilograms apeza koma mwalawo akachosa ndoti chimangacho chinali chabwino koma thumba lililonse limene amaphwatula mkatimo mumapezeka miyala imene ikuyikidwa pakati pa thumba la chimanga ndicho lile nati chimangacho
chizilemera 50 kilograms. Ndizomvetsa chisoni madera anzathu ngati chigawo chakumwera kuyambira Balaka kumene mavuto ndi osatha. Zimenezi zikuchitika, chimanga chafika kale pa 60-70,000, koma ndalama imeneyo munthu akupereka mkatimo akupezamo mwala. Ndiye izi zaonekera masomphenya kunena kuti kwasinthidwanso method, kukuyikidwa laimu muchimangamo. Timafuna tipemphe mavenda, mchitidwe uwu ndi wachabe. Laimu ndi chemical imene ili yoopsa ndi poison. Tikatenga laimu kwa anthu ena amene amangogula chimanga bigiri ndi kunyamula ulendo nayo kuchigayo ndi kukagaya, anzathu amene amagwira ma building contractors amatha kugula thumba ndi kumangotapa zimene zazo kumapita nazo, ziwo maoneka ngati ni mankhwala koma ali laimu. Pang'ono ndi pang'ono tikuononga nazo nzika muzina lofuna kupeza ndalama. Sitikuchita bwino. Ifeyo we are contributing kunena kuti anthu athu akhale pa mavuto. Zonsezi zikuchitika mu nthawi imeneno anthu anayenera kunati azidya katatu. Zonsezi zikuchitika mu nthawi imene chakudya chinayenera kupezeka pena paliponse. Ku Ministry of Trade munayenera kukhala ni nthawi yoyendera muone zinthu ngati zimenezi kunati zikuchitika chani. Fa izi pambali pona kuti Amalawi akuvutika akuberedwa, komanso zikuyika miyoyo ya Amalawi pa chiopsezo. Zikuyika miyoyo ya Amalawi pa chiopsezo. Chotero linafuna Amalawi tigawane kuti muziwe zimene zikuchitika ndi mavenda athu. Mavenda athu afika paja even mbewu zimeneno anthu tikumazala akugula chimanga chimene chili cha low value ndi kukangochipenta ndi kumachika m'mapepala. Akumagula mapepala kwa anthu amene agula mbewu yoyenererayo, kandi ako ATC kandi ako Panaseed, akumatenga majumba amene ndi kumagula 60,000 ndi kukapakiramo mbewu imene agula munthu mwina mombera 40,000 ngati kwathu kuno kunchewu ayigula 40,000, komano akakayipakira ndi kumagulisa modula. Mapeto ake tiyeni tikazale kumunda mbewu mameredwe ovuta. Tiyeni tikakolole kumunda quality ya chimanga si imene munthu amayembekezera. Zimenezi zikuchitika. Sakufuna ka scratch card kamene kapezeka pa packet kaja mukalembeso mukafute iyayi kakhale mene kalimo kuti inu mukakatsegula musimikize kuti mbewu iyi ndi yachani kodi ya Panaseed. Zimenezo zikuchitika kuno, zimene anthu akulemerera ndikumachula kuti ni ma dealers. Ma agro dealer ambiri ndi achinyengo. Mavuto amene ife Amalawi tili nawo ndi amenewo. Ndikumbutse kunena kuti Amalawi 2025 ija ndi imeneyi. Tikukhulupirira kunati tikusala ni masiku okwana 70 something kunati tipite kuchisankho. Zili ndife Amalawi kupanga zolakwika, kupitirira kuyika be mavuto mziko mwathu muno. Tikachepesa maudani, tikachepesa kuzikonda, tikachepesa kufuta mapazi, ndikukhulupirira kuti mziko muno zinthu ziyenda bwino. Kwa inu amene machitisa pano ma demonstrations, pali mchitidwe wina woyipa umene ukuchitika ufuna kuti anzanu muziyagwirisa ntchito. Tiyeni tipange zolondola. Tiyeni tipange ni zolondola. Tikuona kunati madera ena ni no-go zone areas. Kuja kumano wa paki, kuja kunali ameki, kuja kunali achitetezo kuja. Anu ndikumafunsa, anamiwa ndikufunsa funso, akalindo ndikufunsa funso, akenisonda ndikuwauza ati khalani pansi. Kumene kuja ife tidanena kuti kulibe zoona, anthu sakukamba zolondola. Tidakamba mziko muno kuti Inspector General of Police sakuyankha zinthu zogwira mtima, ndipo lero lino zimene zachitika dzulo ku Lilongwe is a true testimony kuna kuti dzikoli latembenuka, dzikoli laonongeka. Mwaona mmene comrade Namiwa apangidwa treat. Momuja amene anapangidwa treat 2021
leronso limene apangidwa treat beyond pamene pachi kumenyedwa ndi kumenyedwa apolisi akungoyang'ana. And yet mayi Merini Yoram adalonjeza kwa Malawi kuna kuti ayika chitetezo cha taiti simuzaonanso zikwanje. Azikwanje amene akhala akuzungulira mu 2024 wachi pakana lero sanapangidwebe identify. Chosangalatsa nchonena kuti udzulo zinthu zizimachitika anthu apolisi akuona maso ndi maso anali ni mwayi wojambula ngati mene amajambulira zithunzi zimezi tima clip timene tichato tima videos timene tichato apolisi anali nato mwayi woona and ena aja sanavale maski amachita kuonekera ndikumamenya munthu kumpanga manihano munthu pa zinthu zopanda pake munthu nkumalire kufuna chitetezo kukuwa kufuna chitetezo kwa apolisi sazapereka chitetezo. Funso ndionena kuti kodi mayi Merini Yoram anthu akukhulupirireni kunati mwakwanisa pa udindo wanu kugwira ntchito kupereka chitetezo ku dziko. Your Excellency Dr. Lazarus Makathi Chakwera anthu akukhulupirireni kuti mwakwanirisa kuwapasa anthu chitetezo chimene anthu amachifuna. Zikadakhala zimene zimachitika mu 2019 mukadakhala ndi ufulu lero wolowa mboma. Zikadakhala zimene zimachitika mu 2020 mukanakhala lero ndi ufulu wolowa mboma. Koma zonsezi zikuchitika pansi ponena kuti munasankha commander in chief amene ali Dr. Lazarus Makathi Chakwera amene akuyang'anira nyansi zikuchitika. Ine ndimaona ngati zimene zikuchitikazi zili ndi kuthekera kuna kuti mukamazapuma a president muzapume retirement yanu yabwino. Anthu akamazati former head of state azizapereka ulemu kuti ati apanga izi anabweresa kusintha uko koma m'malo mwake tikuona kuna kuti magazi amene mudalonjeza mu 2019 kuti mukhesa mwazi ndi zoonadi mwazi kuperekedwa. Kuti mupanga kena kalikonse njo ngati mukhale pa mpando panonso mukuyesesa kupanga china chilichonse kuti mukhale pa mpando. Lero meki yathu is no longer an independent body. Inu nomwe amene mmanena kuti sizingatheke nziko yemweyo president akhale osankha anti-corruption bureau, yemweyo akasankhe inspector general, yemweyo akasankhe wamkulu wankhondo, yemweyo akasankhe zimene mmanena kuti simungapange zija lero ndi zimene mukupanga. Zikutanthauza kuti chani? You are the failed state and you have failed Malawians. Panopa ndiye kaya amene ali ogunata amene ali oumbwa amene angamanene kuti zinthu zili bwino. Yes tikuchokera ku wesi koma wesi iyi wina aliyense wafika pona kuti sitinaonepo ulamuliro wa mtundu ngati umenewu. Ulamuliro wamakagula fertilizer ku butchery ku pharmacy. Ulamuliro umene umapezeka nati madiru akungophulika kuchoka diru iyi kubwera wina. So nimalize ndi mawu amene wakuti amalawa anzanga oyenera kupanga zisankho zoyenerazo ndi ifeyo. Anzathu atuonetsera poyera kunena kuti ngatinso tibwerezenso 5 years ina nkupereka ziko lilathapo maufulu kulibe. Koma ndikukumbutseni kuti ufulu unaonongeka ndi UTM, ufulu unaonongeka ndi afodi, ufulu unaonongeka ndi aumodzi, ufulu unaonongeka ndi MCP, ufulu adawononga ndi Mai Joyce Banda ndi PP. Anthu amene wawa akuyeneranso abwezere ufulu umene Dr. Bakili Muzi adatimenyera mziko muno. Freedom of speech imene anayiononga anthu amene wawo. Freedom of association imene anayiononga anthu amene wawo. Access to information imene iwo adayivotera okha kwambiri imene yaonongeka lero kuna kuti anthu tizisakidwa tikayankhula. Lero zonsezi mulibe mziko. Chifukwa chani? Zisankho za ife Amalawi. Zili ndino Amalawi kumamverabe maboza kapena no kupanga cholondolacho. Ambuye akudaliseni mukhale ndi mmawa opambana. Munali ndine Richard Chimwemwe Mphepo. God bless you. Thank you.